Já, komið sæl og velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hingað ég komið fulltrúa Samfylkingarinnar en við höldum áfram að þjónusta okkar áhorfendur og hlustendur með málefnunum, ekki bara þessu típiska rifrildi, nokkur svona tiltekin málefni. Við viljum bara fá að vita allt frambóðin. Hingað komin Regína Ásvaldsdóttir, Pétur Marteinsson og Steinunn Gyðu og Guðjónsdóttir. Verið velkomin. Takk fyrir. Takk. Kannski bara byrjum á byrjuninni, hver í ósköpunum eruð þið og hvað ætlið að gera fyrir Reykvíkinga? Já, vil ekki vitin byrja? Mér finnst það ekki, dömuna fyrst. Já, Við förum ekkert að rífast núna samt. Nei, það er alveg hellingur sem að við viljum gera fyrir Reykvíkinga. Og það við erum hluti á svona breytingarafli í flokknum og það er mjög margt sem hefur verið velgjart á síðustu árum, en Samfylkingin einhvern veginn hún svona hefur sýnt þá ábyrgð að svara fyrir líka aðra þætti sem að fólk ekki eins ánægt með og það auðvitað bara kostur að stjórnmálaflokkur hlaupist ekki á brott þegar á móti blæs, en við erum að horfa fyrst og fremst á börnin, það alveg númer 1, 2 og 3 og þá erum við bæði ætlum að setja mjög mikla áherslu á leikskólamálin, algjört svona setja mun meiri fjármagn og einhvern veginn setja það í algjöran fókus. Við erum líka að horfa á grunnskólan, við erum líka að horfa á börn sem þurfa stuðning, að stuðningurinn sé veittur inni í skólanum, sé nær vettvangi, að því að kennarar eru búin að tala þetta lengi, að þeim finnst ákveðin fjarlægð á milli sín og síðan ráðgjafana sem að koma frá þjónustumiðstöðunum og þær eru frábært bakland, en við viljum sjá svona einhvern veginn að fólk geti sem sagt að það sé hægt á meiri stuðning inn í skólanum sjálfum. Þetta svona, kannski líka beinast við að spyrja af hverju gerir þetta ekki strax? Þú veist, kennarar eru búin að tala þetta lengi, Samfylkingin hefur nú verið í borgarstjórn vissulega mjög lengi. Af hverju núna? Sko, við setjum þetta í samhengi, þá var það Samfylkingin, eða reyndar R-listin undir stjórn Ingibjargar Sólrúnar sem bjóð til leikskólakerfið eins og við þekkjum í dag. Og önnur lönd horfa til Íslands með öfundur augum hvernig leikskólakerfið Við höfum lent í smá áföllum, okkur hefur aldrei fjölgað eins mikið, það hefur búið að vera rosalega áhersla á skipulagsmál og húsnæðismál, okkur hefur fjölgað töluvert meira heldur en heilt Akureyri á síðustu 15 árum, 24-27 manns á síðustu 15 árum, þannig að það hefur verið lítið ála á kerfið. Svo kannski allt í lagi að setja það líka í samhengi að hér hafa verið alltaf áföll, alveg frá bankahruninu og síðan COVID og við höfum í rauninu bara klikkað á viðhaldi á leikskólabyggingunum sem gerði það verkum að það þurfti að loka nokkrum leikskólabyggingum og þá byrjaði svona snjóboltinn að rúlla. Við höfum líka verið að glíma við manneklu og það ekki síst eftir að vinnuvika var stytt í 36 tíma meðan leikskólinn áfram 42 tímar og starfsfólki okkar í leikskólanum unnu nánast myrkran á milli. Það var rosa álag á kerfinu, veikindi jukust, þannig að ég tek undir með Regínu að við erum að setja fókus á þetta, meðan fókusin hefur verið á skipulagsmál og bílastæði og samgöngusáttmála, hefur bara talað um þetta í mjög langan tíma. Þá erum við núna að fara að leggja meiri áherslu á fólkið og þá byrjum við bara á börnunum. Það svo mikilvægt að grípa þessi börn. Við erum líka að hafa í huga að svona, við erum aðeins að breytast sem þjóð. Við erum ánum fjölbreyttari, það skemmtilegra að vera í Reykjavík núna heldur en var þegar við erum alast upp, en það eru líka ákveðnar áskoranir. Það fullt af krökkum sem ekki með íslenskt móðurmál í leikskólanum og í grunnskólanum og við ætlum að koma þarna inn og stórefla íslensku kennslu fyrir krakka erlendu ekki brotið. Það held ég sé mjög mikilvægt. Ég bjó lengi í Svíþjóð og maður sér þegar innflytjendur eru aðeins afskekktir oft í úthverfum. Það verður bara stór munur og það ekki gott. Og við höfum eitthvað glugga núna sem við verðum bara að nýta og það ætlum við svo sannlega að gera.
Sko, það talað þú talaður hérna miklaðar byggingar, það oft talað að þetta hafi jafnvel gerst í kjölfarið af svona útvistunverkefna, sem sagt þá inn í engageiran, hérna með þrif, húsvarsla og annað slíkt, hafi einhvern veginn farið úr höndum þeirra sem höfðu þekkinguna á byggingunum og í hendurnar á einhverju sem jafnvel fengu lægri laun, voru og eru kannski minna meðvitaður hvað húsbyggingar þurfa. Það þarf að lofta út. Við vitum það öll sem að, búum í húsi einhvern veginn og höfum alist upp á Íslandi að húsin okkar mega ekki við raka. Þetta eitthvað svona sem að samfylkingin samt var svona og stóð svo lítið fyrir þessar útvistani verkefna. Þetta eitthvað svona sem að þið sjáuð fyrir ykkur að taka tilbaka jafnvel eða breyta með einhverjum hætti? Sko ég veit nú ekki alveg hvort það hægt endilega að segja að viðhald leikskólahúsnæðis hafi algjörlega blætt fyrir þetta. Það var náttúrulega augljóslega tekin pólitísk ákvörðun eftir hrun að hætta í viðhaldi og ég meina þetta var bara staðfest núna í hlaðvarpi á dögunum að 2 borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins sem sátu á þeim tíma. Það sögðu bara að það voru ekki til peningar og þetta var forgangsröðun. Hún var sett í grunnþjónustuna til að halda áfram að þjónusta fólk og viðhald bygginga beið. Og við erum ennþá að súpa seyðið af þessu. Það eru auðvitað liðin 17 ár frá hruni, en þetta bara tekur svona tíma vegna þess að viðhald bygginga stórt mál sem að má í rauninni greinilega ekki falla niður einhver tíma vegna þess að þá lendir maður í vandræðum. Varðandi húsvörsluna, það hefur staðið til hjá okkur og var partur núna af verkefnum sem voru kynnt fyrir 2 mánuðum að setja aftur inn húsverði í leikskólana út af því að það náttúrulega ótækt að það þurfa alltaf að panta smið í hvers sem þarf að skipta ljósaperu. Það er bara vitleysa sem að við sjáum og allir hljóta að sjá og þannig að það eðlilegt. En varðandi viðhaldi, það líka bara, nú þarf aftur að setja pólitíska áherslu og fjármagn í það að klára þetta viðhald og á sama tíma og við þurfum að byggja öll þessi nýju hús fyrir allt þetta nýja fólk sem hefur flutt í borgina. Þá er ég að tala leikskólahúsnæði fyrir þá nýju hverfin þar sem okkur að fjölga. Og þá bara spurningin, hvar ætlið að finna þessa peninga? Já, við auðvitað þá búið að setja inn í 5 ára áætlun ákveði fjármagn fyrir í uppbyggingu á leikskólum og það einhverju 5,2 milljarðar í dag og við setjum 7,5 milljarða inn í þetta. Það auðvitað hækkunum 2,3 á ári og þannig að við teljum að við getum það, en það auðvitað markviss forgangsröðun og mér langar svolítið að koma kannski aftur að akkur gerðu ekki eitthvað fyrir tilteknum árum, hafandi verið stjórnandi hjá sveitarfélögum og í þessum málaflokkum, að þá það þannig að athyglisspönnin auðvitað bara eitthvað ákveðið. Við viljum gera allt fyrir alla. En það þannig að við verðum að hafa fókus á mikilvægustu málunum. Núna segjum við að mikilvægustu málin séu leikskólar og þá verður bara annað að bíða og við erum alveg reiðubúin til þess að hægja þá á einhverju öðru á móti því að setja inn fjármagn inn í leikskólana. Það bara leggja til að þetta ekki bara húsnæði, þetta ekki bara viðhald á húsnæði og bygging á nýjum leikskólum, heldur ætlum við líka að setja meira fjármagn inn í leikskóluna fyrir mönnun á leikskólunum. Við teljum að það muni skila sér tilbaka. Þetta veru 600 milljónir á ári út kjörtímabilið bæði fyrir leikskóla og grunnskóla, þannig að þetta svona réttrúmlega % af launakostnaði Reykjavíkur og það geti skilað sér tilbaka bara með minni veikindum. Það svo mikið álag, það nánast svona innbyggt inn í kerfið einhver kulnun. Það svo mikið álag og þetta ofta á kvennastéttum. Það hvað sem félags eða sálfræðingar eða félagsráðgjafar. Við vorum á fundum daginn sem voru bara að lýsa því að það svo mikið álag og það kerfislegt álag. Þannig að við viljum koma í veg fyrir þetta og teljum að börnin og sérlagi þessi nýju krakkar okkar sem eru komin til að vera, að þeim munu vegna betur í kjölfarið.
En þú segir komið til að vera, það eru líka, auðvitað, að því að við erum stækkandi samfélag, það mikið af fólki sem kemur hérna í styttri tíma og þá þau eru auðvitað með alls konar þarfir sumir með fjölskyldu, önnur ekki. Þetta er svona hópur sem hefur orðið svolítið út undan í umræðinu og þetta eru fólk sem er að vinna í túrismannum og kemur hérna er kannski 1 til 2 ár eða skemur, 6 mánuði, eitthvað svo leiðis, en það þarf sannarlega að nota þjónustuna. Hvernig sjáu þið fyrir ykkur að hérna hlúa að þessum hópi? Ég sé ekki alveg, sko, auðvitað þurfa að nota heilbrigðisþjónustuna og það er þá heilsugæslan eða Landspítalinn sem að væru. En þau eru, eða þú veist að tala um svona dæmigjart fólk sem ætlar að vera í styttri tíma, er í ferðabransanum, þá eru þau oft ekki með börn með sér. Þannig að, en ef að þau eru með börn með sér, þá þurfum við auðvitað að sinna þeim eins og öðrum börnum. En þetta er meira svona fólk sem er kannski yngra og kemur hérna í leita að ævintýrum. Þannig að við höfum ekki kannski beinlinis fundið fyrir þrýstingi hjá þessum hópi nema náttúrulega húsnæðisþrýstingi. Svo er auðvitað það er húsnæðismálin og þetta er auðvitað stór hópur sem að sækir á leigumarkaði og við sem erum á leigumarkaði, við finnum vel fyrir því að það hefur margt breyst í borginni hvað þetta varðar. Það er erfitt að finna húsnæði sem hendar, sérstaklega maður með barn og þarf fast heimili, leiga er há og þar fram til göttunum. Stendur til hjá ykkur til dæmis eitthvað eins og leiguþak, er það eitthvað sem að Reykjavíkurborg gæti hugsað sér að hérna, vera með eitthvað svona frumkvæði að? Það er náttúrulega gert kannski hjá hinnu opinbera en í með þrýstingi, núna búum við svo vel að vera með samfylkinguna í ríkisstjórn. Akkurat. Og þetta hefur komið til tals og þetta hefur verið rætt. Að þessum hópi, nú hef ég verið í veitingabransanum, verið aðeins hinum með við borðið og það er svolítið áhugavert bara hvernig þau nýta Reykjavík og húsnæðismál eru oft rætt meðal þessa fólks og þau búa oft saman en ég verð bara að fá að taka það fram, þau nýta borgina einhvern veginn allt öðru sér heldur en við, þau eru svo flink að nota bara þessi opnu svæði og þau fara á Klambratún eða á Ægisíðuna og eru bara að norpast í einhverjum úlpum og með teppi og fá sér hvítvín þegar við erum bara inn og horfa á Netflix sko. Þannig að það er gaman að mér fundist þetta fólk sem ætla kannski að vera í 1-2 ár að vinna, þau ílengjast aðeins lengur og þeim bara líður vel hérna. Ég held að við séum að taka alveg sæmilega vel á móti þessu fólki en húsnæðismálin er náttúrulega stórt, vandamál eða heilmikil áskorun og við erum svona jójó samfélag að eina stundina er talað að sé gríðalegu skortur og lóðum frá Reykjavíkurborg og núna er bara allt og margar íbúður til sölu og það er náttúrulega bara vaxtastigið hjá okkur og þessi blessaða króna sem hefur þetta að verkum eða gerir þetta verkum og það núna er að samfélagið er aðeins mögulega að skiptast í 2 hópa. Ungt fólk sem er að kaupa sinni fyrstu íbúð, sem voru held í 30% af þeim sem keyptu íbúðir fyrir að voru fyrstu kaupendur, en þau að sammerta öll eiga foreldrar sem geta hjálpað með eigið fé. Hinn geta það ekki. Og við viljum sem jafnaðarmanna hreyfing koma eða sporna við þessari þróun. Þessi þróun hefur verið að gerast víða í kringum okkur, meiri sé í Stokkólmi, sósíaldemokratiska landinu Stokkólmi, þá hefur verið að engavæða skóla og leikskóla og það er að verða meira tvöfalt kerfi þar. Kerfið er búið til þess að þessi jafnaðarmanna kerfi, þessi jafnaðarmanna stefna sem hefur búið til þessi skandinavísku samfélög hefur sýnt fram á að það eru bestu samfélög sem hafa verið búin til. Það er aðeins að rökta í stoðum jafnaðarmennskunar og við verðum að standa vörð það. Ég vil líka bara bæta við að þessi stefna sem að samfylkingin hefur haft á undanförnum árum óhagnaðardrifna uppbyggingu húsnæðis hefur skilað mjög miklu og er mjög mikilvæg. Á Íslandi hefur alltaf verið mjög óheilbrigður leigumarkaður og þessi stuðningur sem að samfylkingin hefur sýnt við óhagnaðardrifna uppbyggingu er að búa til vísina því að hér verði til heilbrigðari leigumarkaður, að hér verði leiguhúsnæði sem að fólk hefur efni á og það getur leigt til lengri tíma því öruggt heimili, það eru þetta alltaf grundvöllur allar velferðar. Það er grundvöllurinn fyrir því að maður geti verið
öruggur það að börnin manns gangi í sama skólan áfram. Það grundvöllurinn fyrir því að maður þarf að fara einhverju sjálfsvinnu. Maður gerir það ekki ef maður í húsnæðisóöryggi. Það grundvöllurinn fyrir því að geta farið að mennta sig. Og þannig að þetta ótrúlega mikilvægt og við verðum að halda þessu áfram og það eru þetta flokkar í framboði núna sem hafa engan áhuga á þessu og vilja að gera þetta allt öðru og eru bara með séreignarstefnuna alla leið og þannig að við verðum að standa vörð þetta. Það eru mjög margar fjölskyldur sem eru að bíða eftir leiguhúsnæði á vegum óhagnaðardrifnu félagana sem hefur fjölgað á þessum biðlistum, þannig að það augljóslega þörf á þessu. Þú veist, það að vera einstætt foreldri sem alltaf að flytja úr hverfi og þú veist, í næsta hverfi og næsta hverfi, þú veist, það ekki örugt og það engin velferð sem fólkin í því. Þannig að þess vegna þetta bara svona algjört lykilmál hjá okkur að halda áfram að styðja þennan heilbrigða leigumarkað. Og það þetta bæði með því að styðja eins og leigufélög verkalýðshreyfingarnar sem byggja upp til dæmis fyrir þessa fjölskyldu sem ég að lýsa hér, en það líka stuðningur við það að byggja upp námsmannaíbúðir. Það stuðningur við að byggja upp húsnæði fyrir eldra fólk og fyrir fatlað fólk og þú veist þannig að þetta fjölbreytt húsnæði sem svarar ólíkum þörfum og þetta bara mjög mikilvægt til þess að við séum með heilbreytt samfélag. Sammála því. Það fyrir aðeins gustað Samfylkinguna núna, þannig að ég má til með að spyrja með þið eigið sitjandi borgarstjóra, hún situr ekki hér, óeining í hópnum? Alls ekki. Nei. Það hún náttúrulega borgarstjóri. Já, það brjóðlega að gera. Mér skilst að sé svolítið að gera hjá borgarstjóra. Já, það verður að segjast eins og hún náttúrulega kannski ekki geta tekið þátt eins og við hinn í vinnunni sem við verið að vinna núna síðustu vikur, en algjörlega með okkur í liði og við með henni í liði. Og ég verð nú að segja eins og að mér hefur fundist hún hafa staðið sig og þessi meirihluti núna bara staðið sig býsna vel. Enda bara mjög vel. Það sem þau hafa verið að gera upp á síðkastið og það sem þau hafa verið að kynna bara akkurat sama stefna og við erum með. Hvort sem það lítur að þessum leigufélögum sem við erum að tala um og sem óhagnaðardrifnu húsnæðisfélögum eða bara hollari og betri matur í skóla. Þú veist, allt þetta gagnrýnt af minnihlutanum en við erum bara mjög fylgjandi stefnu, heiðu og þessa góðu fólks, þessa góðu kvenna sem eru að stjórna. Akkurat. Talandi salta matvöru í skólum, það var þetta mál sem varð svona, þetta sprakk eitthvað í loft upp, það var bara ákveðnir aðilar sem kannski gerðu þetta svona svolítið miklu máli, en það umræðan hefur svona tendens í að polariserast. Þetta varð, þá vikuna, rosalega stórt mál, allir töluðu þetta. Hvernig sjáu þið fyrir ykkur, ég veit að þið eruð ekki að fara að salta mat skólabarna, en þið getur kannski gert líka aðeins betur við skólabörna því að það hefur verið kvartað undan skólamat. Þetta einn af þeim þjónustum sem var útvistað og hefur verið erfitt að fylgjast með að sé rétt fylgt eftir. Eitthvað svona sérstakt sem þið búið í þessum efnum? Ég held að matarstefnan einmitt til þess ætluð að vera með aðhald gagnvart þeim sem að selja okkur matinn. Og það svona grundvallar atriði vegna þess að auðvitað segja margir en gátu ekki bara verið með tilmæli eða leiðbeiningar eða eitthvað slíkt. En við erum núna að setja fram með sterkum hætti. Þetta ekki matur sem við viljum vera að kaupa í miklu mæli og viljum og gerum kröfum að maturinn sé hollari. Það eiginlega, þú veist, ástæðan fyrir því að við förum í þetta. Já, og við höfum auðvitað líka stutt við fríar skólamáltíðir fyrir öll börn og það var stefnumál Samfylkingarinnar og við höfum stutt það. Og það meðal annars vegna þess að það eru börn sem fá ekki hollan mat eða jafnvel fá lítinn eða engan mat. Og þá skiptir það okkur höfumáli að sú máltíð sem að börn að fá í skólanum sé raunverulega holl og góð og þú veist, veitið þeim það sem þau þurfa til þess að vaxa og eflast. Þannig að það sem mjög eðlilegt að borgin seti sér stefnu heilnæmar máltíðir sem eru í boði á vegum borgarinnar og biðji þá sem við erum að kaupa matinn af að framfylgja þeirri stefnu. Mér finnst það bara mjög eðlilegt og skynsamlegt. Við erum með svona miðlæg eldhús og það verið að búa til 30.000 matarskamt á dag. Þetta náttúrulega aðalega leikskólarnir og grunnskólarnir og fyrir eldra fólk. Og þegar foreldrar fara að segja, það allt of mikið að gjörunnum kjötvörum sem bara hefur sýnt
það hefur verið sýnt fram á og getur verið krabbameinsvaldandi og ekki holl og góð fyrir börnin okkar, ef ekki gera eitthvað í þessu. Og þegar matastefnan kemur frá Reykjavíkurborg að þetta skildi vera gagnrýnt, þóttu mér bara ótrúlega bara makalust. Ég trúði ekki að þetta yrði. Ég veit ekki, ég hló, sko, en ég hugsaði bara allt nú reynd. Viltu ekki þessi hollu matur? En þá kom eitthvað svona að fáðu ekki slátur, jú. Fáðu aldrei bjúg. Já, fáðu ekki reykt hrossabjúg í matinn. Svo er mér fannst þetta mjög skrítið, sko. Þér frjálst að senda börnið þín með nesti í skólan, sko, ef þú veist að þau séu með gjöruna kjötvöru. Akkurat, svo máttu vera með mat á kvöldin, sko, en þetta í sumum tilfellum, eins og Steinunn segir, þá þetta holla máltíðin sem sum börn fá og það bara staðreynd. En við liggjum auðvitað vel við höggi. Það svo auðvelt að gera grín að þessu. Það svo auðvelt að fara í pulsubúninginn og allt þetta. En þannig að, já. Gagnrýna góða fólkið. Já, það var alveg. Þetta er einmitt svona, sko, eðli þessara polariseringar í umræðinni og þetta er kannski það sem að, svona, fannst mér mikilvægt að fá sko, fulltrúna bara saman, ekki bara svona oddvita að rífast og einfaldlega vegna þess að okkar hlustendur og áhorfendur hafa talað einmitt það vantar svo litið upp á að bara, þú veist, fólk fái að vita nákvæmlega hvernig á ég að kjósa, hvern get ég, þú veist, hvar finn ég eitthvað sammert með þeim sem eru í frambúði. Og nú er þetta að spilast aðeins upp, það eru svona skýra línur, þú veist, hægri flokkarnir, þessir 3-4 hægri flokkar sem er að tala á allt öðrum nótum og það er sérstakt, sko, að það er verið að tala að það þurfi að spara rosalega mikið í rekstrinum og það þurfi að leggja niður hitt og þetta og fólk jafnvel búið að vera í 8 ár í borgarstjórn og ætti að vera með ágætlega svona yfirsýn hvar ætti að skera niður en þau nefna mannréttindaskrifstofuna, það er að leggja niður mannréttindaskrifstofuna og mér finnst þetta eitthvað svo sérstakt, það eru 7 mann sem vinna hjá mannréttindaskrifstofu og þau eru að sjá mjög svona viðkvæm mál, þú veist, inngildingu innflytjenda, aðgengi fatlaðra og heimilisofbeldi, þetta er mjög svona viðkvæm mál og það er eitthvað svona stór sögn í því að þegar mannréttindi eigendur högg að sækja allstaðir í heiminum að það er fyrst á eina konkrét dæmi sem að heyrir að leggja niður þessa skrifstofu. Mér finnst það svolítið sérstakt og þarna eru svona skýr lína dregin í sandinn að þarna eru þau og svo eru við eitthvað starf annar staðar. Þetta er nefnilega svo litið þannig. Nú sko, borgin það er ekkert sjálfgefið að borgarstjórnin, hún sé rekin svona eins og Alþingi, það sé meirihluti og minnihluti. Það getur allir unnið saman og eitt að geta það. Þetta er svo litið, við erum að kjósa okkur fulltrú og þeim raðast inn eftir einhverjum ákveðnum formúlum, en svo svona í ideal heimi þá ættu bara allir sem eru í borgarstjórn, hvort sem þeir eru í meiri hlutanum eða minni hlutanum, ættu að vinna svo litið saman sem eigin heild. Þetta hefur ekki verið svona, ekki í svo litinn tíma. Er eitthvað sem að þið sjáu fyrir ykkur að væri hægt að gera betur, bara einfallega til þess að, ég veit ekki, koma málunum frekar að, búið til einhvers konar málamiðlanir? Þetta snýst náttúrulega oft oddvita minnihlutans. Svo lengi sem að oddviti meirihlutans er með opinn faðminn að þá snýst þetta svolítið hvernig vill oddviti minnihlutans vinna með, er bara áhersla á að ná sætinu eftir 4 ár eða er fólk tilbúið að vinna með í svona mikilvægum málum. Og ég hef reynslu í minni sveitarfélögum, hef verið bæjarstjóri bæði í Mosfellsbæ og á Akranesi og þar hefur náðst gríðarleg samstaða erfið og stór mál og það er tvennt ólíkt þegar að næst samstaða mál sem eru mikilvæg fyrir bæinn og það eru mörg mál sem eru mikilvæg fyrir Reykvíkinga sem mér finnst alveg ótrúlegt að það sé hægt að gera ágreiningum. Við þekkjum það frá hruninu að þá var Hanna Birna borgarstjóri þegar hrunið var og hún og Dagur þau bundust fastmælum að bara vinna saman í gegnum þetta tímabil og þannig var það að meiri og minni hluti stóðu á bakvið svona helstu tillögur hvar við áttum hvaða þjónustu við ætluðum að vernda, hvaða þjónustu gat beðið og svo framvegis. Þannig að þetta er til
og í mínum draumaheimi að þá vil ég miklu frekar vinna í þannig pólitík, í þannig pólitísku umhverfi að við séum að ræða og vinna með það sem saminar okkur en séum ekki í þessari stöðugu sundrungu. Ég held að mörguleiti þá borgin bæði í dag og hefur verið rekindaldir svona. Þú veist, það eru, ég hugsa 80% málum fari gegnum borgarstjór og borgarráð þannig að fólk sé svona meira og minna sammála. En svo náttúrulega bara hugmyndafræðilegu munur. Þú veist, það eru núna, þú veist, maður sér bara í samgöngumálum og kannski skólamálum, þú veist, hvort að við erum að treysta stóru fyrirtækjum fyrir leikskólanum eða hvort við erum að gera þetta sjálf, þetta bara hugmyndafræðilegu munur. Hvort við ætlum að hætta með að niðurgreiða húsnæði fyrir einhverja hópa eða vera með óhagnaðardrifin félög, það bara hugmyndafræðilegu munur. Þannig ég ekki viss sko að það náist endilega samstæð þetta en það svona þar sko meiri hluta til saman samstöðu. Aðeins að grípa hana bolta, það var ekki hugmyndafræðilegur ágreiningur samgöngusáttmálann. Nei. Og bara svo við höldum því til haga að öll sveitafélögin á höfuðborgarsvæðinu með sína oddvita frá Sjálfstæðisflokknum og Reykjavíkurborg og þannig að það hefur ekki verið þessi mikli hugmyndafræðilegi ágreiningur hjá yngri kynslóð Sjálfstæðisflokksins gagnvart samgöngusáttmálanum en það hins vegar þegar að fyrsta verkefnið fer af stað Suðurlandsbrautin að þá eins og að komi hik. Sáttmálinn til, hann sannarlega undirritaður og tilbúinn og það þarf ekki að rífast hann. Af hverju erum við að rífast Suðurlandsbrautina og borgarlínuna? Má ég taka þetta eins? Já, auðvitað. Mér svolítið fyndi sko að það, samgöngusáttmálinn, við þurfum að fara alveg sko 15 ára aftur í tíman þegar sko sveitafélögin á höfuðborgarsvæðinu og Reykjavík, þau bara sá í hvað stemdi. Bara umferðin að vera meiri og meiri, það eru 79 bílar fyrir einustu viku að koma á göturnar og þetta mun stefna eitthvað óefni. Og hvað ertu að fá þig vatn eða? Þetta var svo að fá þig bjór. Já, nákvæmlega. Og maður bara það allt svo frjálst á rauðborðið. Og þetta var fyrir sér að það yrði trafík og við myndum sitja í óþólandi trafík á mótnana og seinnipartinn. Og þá komu þessu saman að gera sáttmála með ríkinu, stórkostlegan sáttmála 2019. Og þá eru 5 sjálfstæðismenn í bæjarfélögunum í kringum Reykjavík og Dagur og ríkisstjórnin skrifundir. Síðan var þetta tekið upp hann að seinka allt 18 mánuði og í síðasta 2024 skrifað undir nýjan samning og þá engin samfylkingamaður sem skrifað undir nema þessi konu. Já, nákvæmlega. Þá hún bæjarstjóri í Mosfellsbæ. Þannig að það var algjört svona samkomulag þetta og það sá allir fyrir þetta þyrfti að gera en núna sko strandar þetta á einhverjum svona litlum bútum hér og þar. Samgöngusáttmálinn löngu farin af stað. Já. Það búið að vera að byggja vegi út úr borginni, tvöfalda alls konar brautir og búa til nýja vegi og núna verið að fara að gera borgarlínuna sem mun gagnast okkur öllum, hvort við erum á hjóli eða hvort við erum í strætó eða hvort við erum á bíl. En einhvern veginn fyrir þessar kosningar þá einhvern veginn að skiptum hesti miðri á og það bara ekki rétt, það mjög óábyrgt. Það bara verður að halda áfram. Það búið að henda óbúslega mörgum milljónum í einmitt framkvæmdirnar hingað sem við erum komin í sáttmálan sjálfun og vinnslu hans. Þannig að ég manni þykir svo litið skrítið að þetta sé kosningamál núna. En það það sannlega. Já, ég veit ekki hvernig stendur á þessu öllu saman, sko, það náttúrulega með þessu bent á, þú veist, Arnarnesvegurinn löngu komin í, sko samgöngusáttmálinn sem þetta helmingurinn, svona umþabil helmingur vegaframkvæmdur, umþabil helmingur borgarlína og svo þarna umferðarljósastýringar og hjólastígar sem eru svona í minnihluta. Bara svo því sé haldið til haga að samgöngusáttmálinn snýr einmitt heildstætt að öllum samgöngumátunum okkar og mjög mikilvægt að það sé einhvern veginn, fólk sem meðvitað það og við erum komin á stað í ýmsar af þessum vegaframkvæmdum eins og til dæmis Arnarnesveginn og Vesturlandsvegur komin tvöfaldur Reykjanesbrautin út úr borginni. Svo það sem stendur til á næstu misserum sem sagt göng undir Miklubrautina og það Stokkurinn og Sæbraut og það eru gatnamót við Bústaðaveg og Reykjanesbraut
og síðan borgarlína. En það þar sem að allir verða mjög reiðir og ég held að það snúi einhverju leiti bara að einhverjum hugmyndum almenningssamgöngur. Það er mjög sterk þessi hugmyndum það við, og fólk segir það alveg sko, hreint út, bara við erum bílaþjóð og það er náttúrulega ekki alveg rétt, það er fullt af fólki sem vill nota aðra samgöngumáta en bíla og bara líka mikilvægt að muna það að þegar borgarlínan kemur, það er ekki þar með sagt að maður sé að velja á milli þess að vera borgarlínumanneskja og vera bílamanneskja. Þess að maður getur búið í Grafarvogi, tekið borgarlínuna í vinnuna niður á Landspítala og svo aftur heim og svo bara býður bíliðin þar þú getur sótt börnin á leikskólan eða farið í IKEA eða farið í sumarbústaðinn, skilur. Þetta er ekki annarkvort eða, við erum ekki að biðja fólk að umturna lífstíl sínum. Það er bara verið að bjóða upp á það að fara með greiða leið í gegnum teppuna. Sko. Og það á sama tíma fækka bílunum sem eru í teppunni. Annað svona mál sem hefur verið svolítið ofan á í umræðinu, það er bílastæði. Þetta er ofboðslega þrálauta stef aðþrengingu einkabílsins og hér sé bara allt á lítið af bílastæðum, miðborgin sé ónýtt að það sé ekki hægt að leggja. Það er bara að fjölga bílastæðin gríðarlega, þau eru náttúrulega bara neðjarðar, þannig að fólk sér ekki þessi flæmi eins og voru. Þannig að auðvitað hef ég samúð með fólki sem getur ekki gengið langt, er kannski með einhverja, þú veist, öldrunar einkenni eða annað En er það ekki svo að ég meina svo lengi sem þú ert með bláan miða þá getur þú keyrt niður Laugaveginn, þú kemst kemst ferðaðinn, sko? Já. En þú veist, en við erum bara einhvern veginn, okkur finnst að við eigum að geta lagt meint fyrir framan búðina sem við ætlum í og það er bara mjög ríkt í okkur. En bílastæðum hefur fjölgað alveg gríðarlega neðanjarðar. Þeim hefur fjölgað mjög mikið og ég held að Reykjavíkurborg hafa aldrei verið og miðbærinn aldrei verið betri heldur en akkúrat núna. Ég býð í miðbænum, ég er sammála. Þetta tekur allt breytingum og það getur alveg verið sársökafullt að þú ert vanur því að leggja á hverjum ákveðnum stað og allt í einu er komin kleinurringur sem tekur það bílastæði orðið að göngugötu. Þú veist, það er alveg skiljanlegt að fólki finnist það pirrandi. En ég held að sé líka eitthvað svona pólitíska skotgrafir. Þú veist, það er verið að reyna að finna eitthvað svona einhverja leið til þess að skjóta á það flokka sem hafa verið sko að berjast fyrir þessu eða hafa breytt borginni svona en þó bílastæðum hafi fjölgað þá er bílum að fjölga meira og þess vegna er samgöngusáttmálinn til staðar og við stöndum núna í rauninni í þessum kosningum og við heldum ekki að þetta yrði kosningamál en við stöndum aðeins frammi fyrir því vali hvort við viljum fara meira í átt að einhver svona amerískri bílaborg. Við erum að vissuleiti bílaborg, við höfum dreift borgin mjög mikið en við erum að reyna að fara og vera meira kannski svona, þú veist, evrósk menningar og mannlífsborg og ég held að þetta eigi alveg saman, við verðum dálítið skrítin borg áfram. Reykjavíkurborg er að einhver leiti dálítið skrítin. Við erum að þróa borgina eftir seinna stríð, okkur fjölga gríðarlega mikið, það er búið að þétta töluvert langflest þéttingaverkefnina heppnast mjög vel, einhver aðeins minna vel, en við verðum áfram að dreifa byggðinni. Ég segi því miður, en okkur er bara að fjölga og það í rauninni er fyrir fólk sem býr miðsvæðis, það er að segja, eða vestalega í borginni, nær miðborginni. Þá skiptir hún ekki öllu máli hvort það sé byggt mjög austalega en það verður verra fyrir þessi góðu hverfi sem eru núna fyrir Árbæinn og Úlfarsadalinn og Grafarvoginn ef það koma 10.000 fyrir austan þau þá verður bara meiri umferð þetta er bara staðreind Já, bara umferð ekki gegnum hverjum. Já, og bara í Ártúnsbrekkuna, þú veist, bara fleiri bílar í dag eru 120.000 bílar sem fara í Ártúnsbrekkuna. Þú veist, það er eðlilegt að það sé allt stoppað, sko. Ég veit ekki hvort það hefur keyrt í Los Angeles. Það eru rosalega margar. Það er 8 held ég. Ég hef keyrt þar. One more lane. Það eru alltaf stopp vegna þess að á einhverjum tímapunkti þá verður hún alltaf að þrengja, sko. Og þar myndast Fröskálsinn og þetta er bara svona svolítið það sem að við, og einhvern veginn maður hélt að allir vissu, en þetta virðist ekki síðast gegn hjá öllum. En það er kannski, eins og þið segið, það er kannski bara svona, þetta er svona, kannski bara svona pólitískur leikur, svolítið að benda á. Gæti verið, og þetta gerist náttúrulega, þú veist, rétt fyrir kosningar, þá fer fólk að rifja upp þessa takta, sko, en það er kannski ágætt líka fyrir kjósendur að vita bara, þú veist, í hvaða átt flokkarnir stefna í þessum málum.
Það einn svona mál sem að hefur og pirrar Reykvíkinga mikið. Það eru snjómoksturinn á vetuna og svo er það göturnar og sópanirnar og mengun, loftmengun. Hvað er hægt að gera betur í Reykjavík í þessum efnum? Einmitt. Svifryksmengun eru þetta alvarlegt vandamál sem við verðum að taka á. Og þar eru þetta hægt að fara ýmsar leiðir. Það hefur þetta oft verið rætt nagladekkin og það má skoða það að setja inn einhver meiri incentives fyrir fólk til þess að vera minna á nagladekkjum. Það eru þetta líka hægt að hvetja fólk til þess að nota almenningssamgöngur á þessum gráu dögum þar sem að við vitum að verður mikil loftmengun og það er hægt að hvetja fyrirtæki til þess að biðja fólk að vera í heimavinnu á þessum dögum vegna þess að, að því þetta er lýðheilsumál, við verðum að gera eitthvað í þessu þannig að það skiptir máli. Það má vel vera að það þurfa að þrífa götunar betur. Ég bara þarf að skoða það eitthvað betur. Ég held að það sé ekki eina lausnin við þessu. Þetta er eitthvað sem kemur okkur öllum við og þurfum öll að taka þátt í lausninni. Nei, nagladekkin eru langsamlegasti, mesti skaðvaldur í þessu. 70% held ég. Og þetta er alvarlegt mál. Við erum ekki að taka þetta nú alvarlega. Það eru tugir ótímabæra dauðsfalla á hverju einasta ári út af mengun. Við getum ekki sætt okkur við það. Nei, við erum með daga þar sem börn sem er nálægt á leikskóla, nálægt stofnbraut, get ekki farið út. Það þarf að loka gluggunum. Góðviðrisdagar, þetta er yfirleitt það sem er mikið stilla. Oftast frost og stilla. Já. Þannig að þetta er eitthvað sem þarf að eiga samtal við og við þá ríkisstjórnina líka. Það þarf að sveitarfélög hafa ekki heimild til þess að breyta. Öfugt við Stokkólmi, þar sem ég bjó, þá voru bara nokkrar götur sem voru þar sem voru mikið af fólki sem bjó eða voru leikskólar, þá voru skilti bara bannaður nagladekk hérna. Ég veit, þetta er mjög viðkvæmt mál. En er þetta ekki eitthvað sem að borgin geti til dæmis gert? Bara bannað nagladekk í ákveðnum hlutum borgarinnar? Við erum ekki með heimild til þess núna. Nei. En það ég veit að, ég menn svona eins og í svona þorpum, litlum borgum í Skandinavíu, þar eru settir á ákveðni skattar. Og það er eitthvað sem borginna geta gert þar, ég veit ekki hvernig það er hérna, en setja á skatta, sem sagt á nagladekk og þá er það bara á hvert dekk, borgaru x mikið og það er þá, á móti fer það í einhverjum skona rykbindingu. Sveitarfélögin hafa ekki heimild til þess að gera þetta, en þetta er að vera samtal við Jóhann Páll? Nei, ég held að það eru nú kannski bara líka fræðslu það hvað vetrardekk eru orðin góð. Þú veist, mín fjölskylda keyrir til Ísafjarðar nokkur sinnum yfir veturinn og við höfum aldrei farið á nagladekk. Þannig þetta er sannarlega hægt. En það eru margir sem standi þeirri trúa af þeir eiga sumarbústað í Grímsnesinu að þá verði þau að vera á nagladekkjum allan veturinn. En þetta er auðvitað ekki alveg svona. Það eru, vetrardekk eru bara orðin mjög góð án þess að vera negld. Þannig að það má líka tala aðrar lausnir fyrir fólk og kynna þær betur. Varandi snjómoksturinn, þá getum við kannski ekki alveg svaraði núna. Það var náttúrulega farið í átak og svona kröfurnar til þeirra sem voru að moka voru gerðar ítalegri. Það átti að byrja fyrr, þú veist, lægri snjór heldur en áður var þegar átti að byrja að moka og síðan fer Reykjavíkurborg í útboð og það hafa vissulega allavega samkvæmt fjölmiðlum, ég hef ekkert annað fyrir mér í því en að það hef ekki verið svona mikil ánægja í vetur og mér finnst það bara einboðið að við leggjumst yfir þessa samninga og athugum hvort það sé hægt að gera betur. Þú nefnir snjómokstur og Þetta er þessi leiðilegum mál, sorry. Nei, þetta er samt svo áhugavert vegna þess að sveitarstjórnarmál eru svo nálægt fólki. Þú ert að velta fyrir því hvort það sé búið að taka sorpið þitt eða hvort það sé búið að moka götuna eða sópa götuna eða hvort það sé mengun. Þetta er allt bara nálægt okkur. Þetta er bara í bakgarðunum okkar eða bara fyrir framan okkur. Hvernig eru skólarnir, hvernig eru leikskólarnir. Þetta eru daglegt líf fólks. Og þetta, ég held að sé að vera í borgarstjórn. Ég meiri sér aðeins byrjar að finna það bara í símanum, bara hvað fólk hefur mikinn áhuga á þessum málum. Eðlilega, og þetta snertir okkur á hverjum einasta degi. Það er svona að skipta sveitarstjórnarmál mjög miklu máli. Þið gerir það, sannarlega. Það eru nokkru flokkar hérna sem að tala svolítið skemmtilegri borg. Píratar þar á meðal, tala að það vanti svolítið bara fjör í Reykjavíkurborg. Það vanti fleiri skapandi svæði, svona opið svæði fyrir skapandi einstaklinga, tónleikasvæði, bara list og menningu einhvern veginn, að henni sé gert hærra undir höfði.
Hvað ætla samfélkingin að gera í þessu? Við erum voða lítið ef við erum ekki með menningu og íþróttir og allt þetta sem svona glæðir líf okkar vikulega daglega. Ég verð að segja að Reykjavíkurborg stendur miklu betur og miklu framar heldur en eiginlega flesta aðra borgir. Það er engin höfuborg sem er með eins mikla íþróttastarfsemi inn í hverfunum. Það er með sundlaugar nánast í hverju einasta hverfi. Þannig að Reykjavíkurborg er að mörguleiti algjörlega frábær borg. Auðvitað vantar ýmislegt, það er eðlilega og mikill vill meira og allt það en við erum búin að ferðast núna í öll hverfin og eyða tíma í hverfunum og ég hef búið í Stokkólmi og Oslo og fleiri borgum og þau komast ekki hálfkvist þar sem við erum með okkar aðstöðu fyrir börn, venjulega í skóla og hafa mjög stutt í íþróttafélagi eða eitthvað svona tómstundir innan hverfisins. Þetta er ekkert svona í öðrum borgum. En fyrir svona, við meira hugsa kannski fyrir fullorðna og fyrir ungt fólk. Það eru þessi krakkar sem eru í gaggó og upp úr, kannski þetta tvítus, þau eru svolítið svona í lausu lofti, veit ekkert hvað þau gerum helgar, hvað þau að hanga, þetta býr til alls konar vandamál líka. Og þetta er eitthvað svona sem að mér sem úlingaforeldri til dæmis finnst hafa vantað svolítið í samtali, hvað erum við að gera fyrir krakkar okkar? Það er rétt að við erum með þessi frístundaheimili og félagsmiðstöðar sem ná kannski upp að 16 ára. Já. Og síðan kemur smá gat á krökkum. Þetta er auðvitað það sem að kannski ríkið tekur við þeim. Framhaldsskóla og auðvitað margir krakkar, sérstaklega þau sem fara í framhaldsskóla og svona alla framhaldsskóla sem er með gömlu framhaldsskóla með langa sögu, þá er alveg ofboðslega öflugt félagslíf inn í þeim, en það er líka krakkar sem eru ekki í skóla eða komast ekki almennilega inn í félagslífi framhaldsskólum og það þarf auðvitað bæða að bjóða upp á eitthvað fyrir þessa krakka, þannig að þau séu virk félagslega. Voru náttúrulega með húsið í Pósthússtræti og það var auðvitað mjög vinsælt fyrir þessa hópa sem voru þá ekki að taka þátt í reglulegu starfi í skólanum sínum. Síðan fluttu við það upp í Elliðaárdal og það hefur heppnast mjög vel á margan hátt og þar hefur líka verið með frístundaþjónustu fyrir fatlaða krakka og þetta er gríðarlega flott aðstaða. En ég held að það mætti alveg vera eitt annar staðar í borginni. Og við höfum náttúrulega talað að fara einhverja aðra leiðir eins og Mosfellsbær gerði að opna íþróttahús á föstudagskvöldum fyrir krakkana. Þú veist, þegar þessir tímar ekki endla í notkun, það er ekkert mjög margir í bumbuboltanum á föstudagskvöldum eftir 9, þú veist, eða eftir 8, þannig að þar einhver tækifæri, þú veist, kvöld eða diskó, opnun í sundi eða eitthvað, þú veist, hvað sem það kann að vera. Þú veist, það er innviðirnir eru til staðar og það þarf bara að nota skapandi leiðir til þess að finna sundlaugarnar. Það var opnunartíminn, hann var rýmkaður helgar sem kom ofboðslega illa við mitt heimili. Ég átti úling sem að fór ég meina þær voru ekkert eitthvað að slæpast niður í bæ, hún og hennar vinkonur. Þær fóru í sund og voru í sundi til þetta 11 á kvöldin. Og það var æðislegt fjör og þá fóru þær bara heim í staðan fyrir að vera að slæpast niður í bæri en komast inn á bari eitthvað svo leiðis, þá voru þær bara í þessu og ég sá það bara með eigin augum að því að ég var úlingur sem var að slæpast niður í bæ og var á börn. Þú veist, ég hugsaði bara, vá, hérna höfum við gert eitthvað rétt, En síðan þegar þetta er rýmkað, þá verður þessu... Ekki rýmkað, meinar það takmarkað? Já, takmarkað, já. Ég meina það, já. Og þegar það er takmarkað, þá verður þau svolítið út undan, þau veit ekki hvað þau að gera. Það var verið að lengja opnunartíman aftur núna fyrir sumarið í Reykjavík. Til 9. Til 10. Til 10 helgar og með því er náttúrulega Reykjavíkurborg með langmestan opnunartíma sundlega á höfuðborgarsvæðinu. Ég er mikill sundmaður, reyna að fara hverjum degi og þetta er einhvern veginn svona eins og ensku pubbarnir í Englandi. Þetta er algjörn svona social hub fyrir okkur Reykvíkinga. Og ég finn á morgnana og þá er ég alltaf með gamla fólkinu og þar er verið að ræða pólitík og allan anskotan. En á kvöldin þá breytist það yfir í eitthvað svona félagsheimili fyrir ungt fólk. Bara það að þau séu ekki símanum sínum á meðan, þau ekki eru með símanum í lauginni. En þau sitja í pottunum og eru að spjalla og það er einhvern veginn svo góð stemning. Það er æðislegt. Þetta er nefnilega, þetta er svona eitt af því mikilvægasta. Við erum með þetta í stefnun okkar að rýmka. Já, við erum með það. Algjörlega. Akkurat. Er eitthvað svona, ég hef sérstakt sem að ykkur
langar að koma að fyrir hlustendur og áhorfendur svona áður en við slúttum þessu spjalli? Já, alveg örugglega. Núna eru bara 2,5 vika í kosningar og ég held að þetta verður bara mjög spennandi kosningar og ég held að línu séu farnar að skýrast. Ég held að fólk sjáu að það sé mikill munur á stefnum. Annarkvort erum við að fara til hægri og fólk bara getur skoða hvað það mun þýða eða til vinstri, hægri og vinstri og hvað það þýðir og það verður bara gríðarlega spennandi. Við höfum verið á einhverju leið með borgina í langan tíma og að mörgu leyti alveg til fyrirmyndar. Það eru vaxtaverkir og við okkur fjölgað mikið og stækkað mikið borgin en núna þurfum við að einblína á fólkið og ég held bara eins og Regína sagði í byrjun að þá bara númer 1 og 3 algjör fókus á börnin. Við verðum að grípa börnin núna. Við höfum glugga með börn sem eru af erlendu bergi brotin, taka vel þau, gera vel utan þau og bjóða þau velkomin og þá held ég að við verðum jafnvel betri borg. Það hægt sko. Ég held að sammála því. Allir sammála. Enginn vill koma neinu meira að. Óvinnlegt fyrir stjórnmálafólk. Ég sé bara, þetta eitthvað annað borg. Ég skal taka eitt sem snýra samgöngusáttmálanum og það auðvitað þannig að þegar hann var endurskoðaður núna í upphafi þessa kjörtímabils þá tók það alveg 2 ár að fá hann endurskoðaðan og þetta þýddu 10 funda vegna þess að það hefur virði í sjálfum sér að sveitafélögin á höfuðborgarsvæðinu séu búin að ná saman hvenar hvaða, það hefur þetta langmest togað á það að hvenar sveitafélögin fá sína hvað ég segi borgarlínu eða veg eða þú veist og allt þetta. Þannig að það svo mikilvægt, þetta sé ekki bara einhver sáttmáli sem hún getur bara eftir hendi sem þegar ég kom með Arnarnesveginn og brúna þá ætla ég bara einhvern veginn að detta út úr þessu og að skilji, þú verður að vera svona fylgja, vera trú þessum samningi alla leið. Þannig að þeir sem fá eitthvað fyrst, þeir bara hoppi ekki af vagninum og því miður gerist það gerist það varandi skíðasvæðin að þeir sem fóru fyrst, þeir fengu sitt sem allir borguð inni og svo var staðan orðin þrengri þannig að það var ekki hægt að klára og fara á hinstaðin. Aðeins á þessum nótum þá verðum við að horfa á bara athafnasvæðið okkar bara sem suðvestur horn hérna. Við erum orðin yfir 250.000 manns á höfuðborgarsvæðinu. Á hverjum einasta degi koma 40.000 manns til þess að vinna í Reykjavík og við bara fögnum því, við erum höfuðborgin. Hérna náttúrulega langmesta starfsemin. Þess vegna samgöngusáttmálinn, hann höfuðborgarsvæðið. Við erum saman í þessu. Það alveg jafnmikil traffík í Kópavogi og Garðabæ og Hafnarfirði á morgnana út af við erum á einu athafnasvæði. Þannig að við verðum að standa í lappirnar og það algjört ábyrgðarmál að halda áfram með samningin. Það hvað sem fólki finnst hann, þá mun það gera allt verra með að rífa hann upp núna og byrja upp á nýtt. Það mun tefja allt og gera umferðina verri, aðalega fyrir bílaumferð. 100%. Við langar að koma aðeins inn á aftur að við vorum að ræða áðan hversu mikilvægt það að allir flokkar starfi saman í borgarstjórn og ég alveg sammála því að þetta samstarf skiptir mjög miklu máli og líka sjálf voru mjög þreytt á polariseringu að við séum alltaf einhvern veginn að smætta alla umræðu niður í eitthvað sem við getum rifist eins og að smætta umræðu menntamál niður í það hvort að einhvernir eigi að vera gefnar í tölustöfum eða bókstöfum þú veist, já, að því að umræðan á þetta snúast gæði náms og kennsluaðferðir og stuðning við skóla en ekki beinleinu sem það hvernig einhvern eru gefnar. Við erum mjög gjörn á þetta í mjög mörgum málaflokkum að taka það og smætta það niður í eitthvað eitt sem við getum rifist og það auðvitað eitthvað sem við verðum að reyna að koma okkur upp úr og þess vegna skiptir auðvitað mjög miklu máli að eiga þennan góða díalóg á milli flokka og milli fólks. En samt líka mikilvægt í sveitarstjórnarmálum, það svona margir hafa tendens til þess að segja skiptir einhverju máli hverjir það eru sem taka við stjórn sveitarfélögum, vilja þau ekki alla sama, bara betri leikskóla og fleiri hús og eitthvað svona. En þú veist, jú, við erum að miklu leyti, við viljum öll komast á milli staða og við viljum dagvistun fyrir börnin og allt þetta.
við erum alltaf sammála útkomuna að einhverju leiti sem við viljum fá. En sko þegar við síðan förum í leiðirnar þá eru þar ansi ólíkar. Því það, þú veist, þegar einhverju flokkar vilja leysa það sem þau kalla leikskólamálin en gæti bara verið kallað þá dagvistunarmál með heimgreiðslum eða með fyrirtækjaleikskólum, þá erum við farin að bjóða upp á samfélag sem að traðkar á kvenfrelsi eða býr til tvöfalt kerfi þar sem að þau sem vinna hjá stórfyrirtækjum hafa kannski meira aðgang en aðrir. Þannig að þetta skiptir raunverulega máli hvaða flokkar þú veist, og hvernig fólk þú veist, að eins og við tölum hjá okkur, þú veist, það er jafnaðar hugsjónin sem stýrir því hvaða leiðir við förum að þessu markmiðum. Og ég held sér bara svo mikilvægt að hafa það í huga í sveitarstjórnarkosningum að því við erum stundum verið fólk svo þreytt á öllu þessu þrasi að það er eitthvað svona, þetta skiptir engu máli, skiptir ekki máli raunverulega hver stjórn, þau vilja alltaf sama. En það er ansi miklir þó þetta hljóma eins og núansar, þá getur þetta haft mjög ólíkar útkomur. Takk hérlega fyrir komuna Regína, Pétur og Steinunn, fulltrúar Samfylkingar. Gangi ykkur vel. Takk fyrir. Takk sömuleiðis. Og bara, power to you, svona á síðustu metrunum. En ég þakka fyrir í bili, Dóki við það meira hér handa við auglýsingar. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina.